Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANA torfóttu aijja bicíbbar 2017 januarir 19 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Malaysiar Prime Minister Najib Razakor foila tokoril OIC r mitinot. Bangladec, Turkir, Qataror Deputy Foreign Minister ókkolor mitin Rohingyar babote. Arkanor sóiyi mamalare tuaibálla buliyaré komicon uggúa noiya banaibálla dorhás goijjé 41cúa tonzime. Rohingya ókkol loi dá kemme Musolman ókkol loiyaré dol óiye Arkan komicone. Raingmuye zulum gorér Butidongor Monibilor Rohingya ókkolore. GRC presidentor message OIC mitinottu. United Natione dohól dibálla OIC nomaindar dawot dá Malaysia jaáñs golibálla razi raddot. Hóboror detail. Mozlum Rohingya koumolla buliyaré OIC ye Malaysia Kuala Lumpur mazé uggúa dhoóñr gorí mitin goijjé aijja. Mitin ibár mazé Malaysiar Prime Minister Najib Razake foila tokorilor mazé hoiyé dé Borma loi dá ASEAN loi ar Borma loi dá Malaysia loi hondila taalukot accíl ar hondila hámdorodi accíl ininor babote buzáiye. Yá baade Bormar hókumotoré hoódde hon torika loiyaré Rohingyar mamalaré hól goríbou ar Rohingya Musolman ókkolore mari féladde híninore rukíbálla dá ar Rohingya ókkolor gór, modorosa, mosjid híndila fura dedde híninore rukíbálla ar Rohingyar maiyafuain ókkolore bolatkar gorédde híninore rukíbálla dá ar Rohingya ókkolore atticari gorédde híninore rukíbálla ar Rohingya ókkolore ziín niki insáni hukuk noder híin dibálla buliyaré Bormar hókumotoré dorhás goijjé. Bangladecor Deputy Foreign Minister Mister Shakir Alom Malaysiar OIC r mitinor mazé cámil óite giyé dé ottót mazé Turkir Deputy Foreign Minister loi dá Qataror Deputy Foreign Minister loi dol óiyaré Rohingyar babote alok bábe solla mocora goijjé. Turkir, Qatar, Bangladecor Deputy Foreign Minister tará tiní zone mitin goijjé dé Rohingyar mamalaré hon torika loiyaré hól goríbou ar Rohingyar mamala yián muúmikká hondila torika loiyaré hól gorí di faribóu ininor babote solla mocora goijjé dé yián hóbor faa giyé. Arkanor Mondor elakar mazé ziín niki insáni hukukor hélaf mamala ókkol asé, híninore Mondor mamala hínin sóiyi hálotoré tuai faribálla duniyai mani lodé híndila ar uggúa noiya komicon banaibálla buliyaré Bormar decór bútore asé dé 41gúa tonzime Bormar hókumotoré dorhás goijjé. Bormar hókumote ziín niki komicon banaiyé hínine sóiyi hálotoré tuai aní nofaredde yiánolla dá ar Vice President U Min Soer komicon zennú asé híbaré biccác zai nofaredde yiánolla buli ar uggúa noiya komicon zibáre niki duniyai kobul gorílo ar manilo híndila uggúa komicon banaiyaré Arkanor sóiyi hálotoré tuaibálla buliyaré hítara dorhás goijjé. Mister Kofi Annanore zimma diyaré banaiyé dé Arkan Commissionor membar háñtzon gelde hailla cop furut edde Remrem mazé zaiyaré Rohingya IDP kemot edde kemme Musolman IDP kemor mazé zaiyaré hálot ókkol saiyé. Remre Solombor ekkót asé dé kemme Musolman ókkol ziín niki asé IDP kemor mazé híninore 2012 mazé hítarar gór-duar Mog ókkole furai de félanor baade hítara refugee hísafe IDP kemor mazé asé buliyaré hoiyé. Yá baade cop furut asé dé Rohingya ókkol loiyó dol óiye. Ei cop furut asé dé Rohingya ziín niki IDP kemot asé, ítara yó Mog ókkole 2012 mazé ítarar gór-duar furai de félai dé tálla IDP kemor mazé refugee hísafe táka foijjé buliyaré hoiyé. Ar kemme Musolman edde Rohingya Musolman ókkole ziín niki IDP kemot asé hítara zar góror mazé ze wafes zaiyaré tái faribálla dorhás goijjé dé yián Arkan Commissionor torfóttu zana giyé. Butidongor Doin Hárir Monibilor mazé faijja Rohingya ókkolore border guard fulice zulum goré dé, hítarar fúañti fúañti farar Raingmuye faijja Rohingya ókkolore zulum gorát asé. Monibilor Raingmu Abdur Rohim, híbaye farar mazé hókumotor torfóttu karfi di di yíanore baána diyaré faijja manúic sóuwa nabazibar age lof faileyó, yá baade só baade kessú bec thaim óileyó, Faijja manúic ókkolóre híndilla thaim ókkolór mazé lof fadde óite gile Abdur Rohime hé faijja manúic ítararé dóriyaré beizziti ar zulúm thiañ ókkol gunáriló. Ehón faijja maincé Raimmu Abdur Rohimor zoriya becá-becí dukkór hálotót asé dé ennan Butidongor ANA ripothare hóbor zanai. Malaysiat gorédde OICr mitinor mazé cámil óibolla giyé dé Global Rohingya Center, GRCr president Muhammad Alome OICr mitinor babote ekkán mesej. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 19 tarík, bicíbbar, Januari, 2017, Kuala Lumpur, Malaysiar mazé aijja uggwá conference óiye, OIC Musolman country zedún asé, foreign ministry ókkolóre dot diyóre Rohingyar issue mazé aijja uggwá beci boro conference óiye. Conference ibár mazé cúruttu Malaysiar foreign ministry ye kessú Rohingyar issue mazé hotá hoiyé, ar ze niki OIC r adde ar zeduggún foreign ministry Musolman country ttu aiccé, tará beggúnore welcome goijjé, ar public ze niki házir óiye, organization ttu zedún aiccé beggúnore welcome goijjé. Yar baade Rohingyar issue mazé zeduggún niki January 9 tarík lóti, September 9 tarík lóti zeduggún gótona ókkol óiye, 3 macor bútore beci Rohingyar uore zulum óiye de híinor babote beci cúndor hotá hoiyé. Yar baade, fura baade Najib Abdul Razak, zenne niki giya rais wuzara, Rohingya, giya Malaysiar rais wuzara asé, híbaye beci cúndor gorí tinná sairgán point or mazé hotá hoiyé, hásatan Rohingya hoóde tará zulumor mazé asé de, mubtala óiye de beci deri ór, zodi Myanmar hoóde yián añárar giya dhakos dec, añárar fóijja dec, hé, ó bad, iye Allah buli, añára to tarare basai farer, añára Musolman hísabe añára to añára Musolmanore basai farer. Yián Allah buli beci cúndor gorí ariyá kor, Musolman ókkolor right fa foribo, Musolman ókkolor zin niki tarare zulum gorer, tarare rape gorer, hín beggún tiya gora foribo, Musolman ókkolore zeduggún niki tarar uore haçahaçi ór, hín beggún tiya gora foribo. Yar baade zenne niki OIC r general secretary asé, Muhammad Al Usaimin, íbaye beci cúndor gorí Rohingyar babote cúndor gorí hotá hoiyé, íba hásatan zeduggún right ókkol Rohingyalla buli tará mahrum ói giyói, right hín beggún faibolla buli, íbaye beggún Musolman dec ókkolore beggúnore mili zuli hoiyóre, kengori right loi dibo, hínolla buli beci kucíc goittó hoiyé, beci ar cúkuriya goijjé zeduggún beggún házir óiye, en short time or mazé dawot diyóre beggún OIC meeting or mazé aiccí de, hínolla buli íbaye beci cúkuriya goijjé, tai eddur or mazé ar message furai, incállah beggúne zane faijjé buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé Rohingya koumor uore adamobazi zur bari zargoi de híinore rukibálla dá Kembodiyat ar Rwandar mazé ziín niki genocide mamala óiye, híndilla mamala ókkol noóibálla buliyaré United Nation e mazóttu goliyaré hól gorí dibálla OIC r torfóttu dawot diye giyé, ziínor babote Jana Fansariye kúlasa gorí buzáibo. Arkanot Rohingya ókkolor uore arek motta adamobazi zur bari aiccé de iín tiya goráibolla Kembodiyat de Rwandat óiye de indilla genocide or mamala arek motta noó fán UN or torfótti dokkól di intizam gorí don sá buli OIC r torfótti Bormar hás nomainda Tan Sri Syed Hamid Albar e hoiyé. Oktobar or 9 taríkottú cúru gorí Mongdor uttore military ye ze kissú insaniyotor hílaf jurum goijjé, iínor zoriya 60,000 or uore Rohingya ókkol dec eri di arek decót foóñiccé goi de mamala yián mute decór mamala ar nái, ehón dec bidecór mamala ói giyói buli yó hoiyé. Hotá yián Malaysiar mazé aijja cúru óiye de OIC r hangami ijlasor age neillé. Dec bidecór fura somaje yó manúic hodún moijjé de iín nozor di raikké. Duniyair mazé yar age ói aiccé de iínottú bicí dhoóñr sebok faiyé, sebok yiánoré estemal gorí ki gorá foribó de yiáno behétor zani faijjé de yián zahér gorí diyé. Bicí icca Borma koum loi hókumot banaiyé de Daw Aung San Suu Kyi r hókumote Arkanot Rohingya ókkolor uore jurum óiye de hosúri ókkol biyakkún inkar gorí ultha Arkanot mamuli urustul óiye buli mozbutir sáte hoiyé. Hókumotor torfótti hotá hoiya U Zaw Htee ye to Musolman dec noó de tolla OICr ijlasot házir noóibo buli gelde Disembarot ASEAN bidec wozir ókkolore matai boirók goijjé de ere hoiyé. Zodi UN e dokól de de surotot decóitta ókkole difa goríbo de iín loi hótom óibo de yíanor samna gorí zait fare buli yó hoiyé. Etolla dec bidecor somajor torfótti decor fozzator halotore bicí gorí buzón saá ar gomor edakottí táki uzon saá buli yó President U Htin Kyaw r hókumoti morkosor torfótti hotá hoiya U Zaw Htee ye hoiyé. Malaysiar mazé OIC hángami ijlas cúru óibar age Borma de Malaysiar mazé Mongdor elakat defaráibo de emdadi jaáñs ókkolor emdador babote razi rabbot ekkán óiye. Yar age Borma razi óuk noóuk Arakanor Rohingya ókkololla kúrak 1000 tonor uore de dabai durus ar oinno saman ókkol loi fanir jaáñsor zak aiyédde macor Februarir 3 tarikot Malaysiattí neeli Bormar uzu zaibo. Bormar fanir címot goilto nodile Bangladecor elaka Teknafot zai ozibálla toiyari goijjé buli NGOr dái ókkole zahér goijjíl. Lekin Bormar edahottí ehón kobul gorí Malaysiar loi razi rabbot ekkán óigiyé goi. Fúañti fúañti Indonesiattí yó Arakanolla insáni modot ókkol baade yó oinno zoruri hissalla uddúa modot dibo buli hoiyé. Razi rabbot mozin zedún saman nizaibó iínor zera zera hísab defara foribó. Saman iín bekkún Rengunottí Bormar insáni basaibár edde ar motta zaga dórai dibar dáiye gosí loi Arakanot defarai Arakanor hókumotor hátot gosái dibó. Inti Arakan hókumot edde insáni basaibár dáiye mili joldi baçi defalaibó. Ziínor hísab kitab lekí raká zaibó ar koum dórmo forók nogorí baçi dibó de yíanor razi rabbot óiye. Mamalar asór óiye de e zagat baçi dibó hoiyé de ere zetodilla koum tákibo tákouk forók nogorí modot baçi dibó. Malaysiar de Bormar razi rabbotor boirók goijjé de ere Malaysiar embasi camil Malaysiattí uzu uzu Bormat fanir jaáñs zaibar monsuba banaiyé de Kelab Putra One Malaysiar modotor dáiyor naib soddor edde informeconor sordar ó camil accíl. Arakanot zaibó hoiyé de yíanot Bormar torfottí modotor zorurot foille kanuni mocuwara goríbolla namaindi torika mozin hóbordar gorí baade razi rabbotot foóñiccé de. Razi rabbot ói baade Malaysiar mazé hángami OICr ijlas gorédde ere Indonesiaye sofaric goríbo buli hoiyé. Arakanor mamalare cántir sáte hál goríbar Bormar hókumotor intizamore hákikotot hósla dibálla OIC re zor dibo buli Indonesiar bidec wozarar hotá hoiya Armatha Nasire hoiyé. Arakanot insáni hámdordi emdad baade talim, bidda, sehet edde oinno hissá ókkolot modot di zaibo buli Indonesiar torfottí hoiyé. 2012 ektorfa fozzat baade Iranottí emdad defaraiyé de iínot Musolman miyalafuain ókkololla burká ókkol defarail, burká iín oinno koum Murung edde Sakma ókkole Butidongor bazarot beccé de asé de endilla Turikittí defaraiyé de soilor bosta ókkol bagir hátottí militariye kobza goijjé de hóbor ekkán neillé. Musolman ókkole emdad defara de iín koum dórmo forók nogorí diya foribó buli corot ókkol dilé yó, ziín Bormar edahottí modot ókkol foóñse iín muthé Buddhist ókkololla buli hoi elan gorí muthé Buddhist ókkolore de de. Yá yó dái eggúa Mongdor elakat foóñiccé de asé, ziíne muthé Buddhist ókkolore modoti saman ókkol loi foóñiccé de. Zodi Malaysia ek decor jaáñsor zakore kobul nogoittó, óide fare 50cán decottí foóñsito. UNot dokól óile decóitta ókkolor juwabire bura torika loi mukabela gorá foribó buli U Zaw Htee ye zahér goijjé de yíanot zodi 20 lakore súñile óit fare de 50 miliyonor uore nuksan óit fare. Arakanor mamela hál goríbolla woktor zorurot hoi wokto tolob gorí Rohingya ókkolore icca mozin maron, dóron, tiañ galon, mataiteó mone hoó de nam matai hóbori habos ókkolot Bangali hoi lekón, endilla icca mozin goríbolla wokto diya foribó hoó de yíanot buzá foribó de UNor dokól hoó de yían muthé icára hísafe cúru gorí diyé de. Arakanor mamela bordac gorí fare de eddurottí bara hód zeddúr asé edduror baáre óigiyé goi buli Civil Rights Movementor torfottí zimmadar Muhammad Taher hoó de U Htee Lwin Uye zahér gorí diyé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.